Si nan no por yega na hunto pa traha un plan di mayor di riba nan mes, nan por bin busca ayudo cerca nos. Anto, ki ora nan ta haya sa e ora e cu nan mes no por sali afo, ta ora cu nan ta den e proceso. E sea corte ta bisa nan: "Mi ta conseha boso pa bay na plan di mayor, laga nan yuda boso yega na plan di mayor", of nan por bin libremente cerca nos, nos ta busca informacion. Nos tin tres diferente intervencion cu nos ta duna aki nan, nos ta haci loke ta triage aan de voorkant. Manera bijvoorbeeld ora bo bay eerste hulp, nan ta bini assess con grave bo ta, pa wak si cua ta bay prome, of ki sorto di ayudo bo mester na eerste hulp, awel asina nos ta haci nan tambe. Tin un sorto di triage, un sorto di filter, esaki ta so den intakegesprek. Mayornan naturalmente ta yena caba un intakeformulier via nos website, cu ta plandimayoraruba.org. Anto nos lo tuma contacto cu nan, nan ta bin akinan, nan ta haci intakegesprek. Anto den intakegesprek caba ya nos por calcula den ki grado di conflicto nan ta den. Si bo ta wak cu nan ta hendenan cu nan tur dos ke yega na mesun meta, nan ta respeta otro den comunicacion, bo sa cu nan ta den fase 1. Anto fase 1 ta gewoon un par di, por ta un meeting cu un mediator nan mester, anto nan ta yega na un plan di mayor. Of por ta bo hasta por bay mail plan di mayor pa nan y nan mes ta yega na dje. Ora bo ta ripara cu nan tin un tiki discusion, etc., bo ta calcula cu nan ta den fase 2 y ora bo ta aki na plan di mayor nos lo apunta un mediator pa nan. Y ora esaki ta un trayecto cu ta dura maximal di 6 siman. Durante e 6 siman ey nan lo haya cinco gesprek cu un mediator, dus e mayornan mes, y nan ta wordo ofreci pa nos haci e gesprek cu e mucha pa yega na e plan di mucha. Si bo ta ripara cu e mayor ta echt den un conflicto, cu nan ta cada rato nan ta corta otro, bo ta ripara cu nan tin hopi pelea, y ora ya caba bo calcula cu esaki ta trata di un complexe scheiding, un separacion compleho, y ora nos ta recomenda Ouderschap Blijft. Ouderschap Blijft ta un trayecto mas largo, cu ta gefaseerd, startfase ta 6 siman, mesmo cu mediation. Despues bo tin e bemiddelingsfase, cu ta 6 luna maximo, y bo tin e afsluitingsfase, cu ta trobe 6 siman, cu un maximo duur di 9 luna. Pero ja, mayornan cu ta den e, yama, e grado E di conflicto, nos tin 8 professionals cu a wordo getraind, prepara pa duna e Ouderschap Blijft. Anto ora e ja, ora nos sa cu e sei e un di e 18 na e nos lo tin cu schedule e meeting cu ne.